tag nrho kuv ib tsoom phooj ywg saib sawv daws na. Xws li hnub no taug kev tuaj txog sab uas xeev Huam Phas, sab moos Huam Moos na no na. Xws li hnub no wb tab tom tuaj txog ntawm ib qho chaw nyob rau sab moos Huam Moos no, yog ib qho chaw uas pas vas xaj thiab ib qho chaw ua si thiab zoo nkauj kawg nkaus li nyob rau sab xeev Huam Phas no. Yog li ntawd kuv yuav coj nej cov phooj cov ywg sawv daws, cov niam cov txiv sawv daws peb mus saib cov chaw uas lawv hu tias ncej zeb no na, ncej zeb cov pob zeb na. Yog li ntawd kuv caw nej mus saib na. Xws li qhov chaw nej tab tom pom sam sim nyob rau qhov no, yog ib qho chaw lawv hu tias yog cov ncej zeb uas Nkauj Ntsuab thiab Nraug Nab nkawd qhov chaw chiv keeb nkawd xub xub thawj nyob no na. Nkawd los tsim lub ntiaj teb uas qhov chaw nkawd xub thawj nyob tshaj plaws yog qhov no no, raws li kuv paub paj vaj los ntawm cov kwv tij Hmoob nyob rau sab no. Yog li ntawd qhov chaw no, no yog thawj thawj zaug uas tau tuaj txog mus rau ntawm lawv lub moos Huam Moos no. Qhov chaw no yog qhov chaw tuaj thawj thawj zaug uas kuv pom tau hais tias qhov chaw no yog ib qho chaw uas ua ib qho chaw pas vas xaj los yog chaw cim cov ncej pob zeb no sawv ntseeg ntseeg zoo nkauj kawg nkaus li nej pom no ne cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws. Xws li cov ncej pob zeb nej tab tom pom no, nws kuj siab kawg nkaus li na. Nws siab txog ntawm uas 5 mev nqis rov los na. Nws cia li ua cov ncej pob zeb ces nws txawb zom zaws li nej pom qhov no na. Yog ib qho chaw zoo nkauj kawg nkaus qhov no, yog ib qho chaw uas ntoj ncig ua si nyob rau sab moos Huam Moos no thiab. Nws muaj cov ncej pob zeb no thiab tsis tag li ntawd, nws ho tseem muaj cov pob zeb uas pua tej lub tej lub zoo li nej pom qhov no na. Lub pob zeb no yog ib lub pob zeb uas kheej kheej na, kheej kheej, tiam sis hauv plawv ces nws kuj tho ib kab tsis muaj pob zeb thiab raws li nej pom no na. Zoo nkauj kawg nkaus li na, qhov chaw no yog nyob rau sab uas moos Huam Moos no na. Li ntawd tshuav ntau ntau tus ncej pob zeb kuv yuav coj nej mus saib hais tias ib tug zoo tsis xws ib tug na cov ncej pob zeb no na. Cov ncej pob zeb no yog ib co ncej pob zeb uas peb Hmoob lawv hu tias pob zeb ntsuab na, pob zeb ntsuab, pob zeb dub na. Qhov chaw no muaj cov ncej sawv ntseeg ntsees li no thiab muaj cov phaj pob zeb uas kheej lam nej pom txawb puag lug li no na. Yog li ntawd raws li qhov chaw no, raws li keeb kwm tau tshawb fawb thiab tau mus noog los ntawm cov Hmoob nyob rau lub teb chaws no, lawv hais tias qhov chaw no yog chiv keeb niam Nkauj Ntsuag thiab txiv Nraug Nab nkawd qhov chaw uas nkawd chiv keeb los nyob ntiaj teb, nkawd xub xub tsim yog nyob rau thaj chaw no. Dhau los mus qhov ntawd thaj chaw no, teb chaws no raws li pov vaj lawv hais tias teb chaws no yog ib teb chaws no no thiab txias txias kawg nkaus li. Yog li ntawd Nkauj Ntsuab thiab niam txiv Nraug Nab nkawd thiaj li nyob tsis taus teb chaws thaj chaw no. Nkawd thiaj li tau ncaim thaj chaw no khiav mus nyob rau lwm thaj chaw xws li txhua txhua thaj chaw uas nej twb tau pom yog ib qho chaw cim nyob rau lwm lwm lub xeev lub nroog. Xws li cov pob zeb uas nej tab tom pom kheej kheej zoo li no, lawv hais tias yog Nkauj Ntsuab thiab niam Nraug Nab nkawd qhov chaw ua si uas nkawd los puab tso tseg rau qhov no no na. Yog li ntawd tshuav ib koog ncej pob zeb nyob rau sab tom no. Qhov tom no yog qhov lawv hais tias yog niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab nkawd lub vaj lub tsev. Kuv yuav coj nej mus saib kom ze ze seb nws ho zoo mus li cas cov phooj cov ywg sawv daws. Raws li qhov nej tab tom pom ob tug ncej pob zeb nres sab pem thiab sab xis sab laug sab nram no, lawv hais tias raws li pov vaj thiab noog cov kwv tij Hmoob nyob rau sab no, xyoo 1990, niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab lub tsev yog nyob rau ntawm qhov chaw nej pom ob tug ncej pob zeb nyob rau sab xis thiab sab laug no. Xyoo 1990 ntawd lub tsev no tseem yog ib lub tsev uas nws xov pob zeb tseem sawv ntseg ntsees, tiam sis los mus rau xyoo 2020 no ces tshuav cov ncej pob zeb lawm xwb no na, raws li lawv hais na. Raws li cov niam txiv kwv tij neej tsa nyob rau sab no lawv piav qhia kuv thiab lawv coj peb tuaj ncig tuaj saib qhov no. Yog li ntawd ob tug ncej nyob rau sab xis tom no puav leej yog ob tug ncej tsev thaum ub mas sawv ntseg ntseg no na, raws li lawv hais. Ho ob tug nyob rau sab no yog puav leej yog ob tug ncej tsev thaum ub niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab nkawd lub tsev nyob rau kiag qhov nruab nrab nej pom no, yog ib lub tsev pob zeb no ne, raws li lawv hais na. Xyoo 1990 ntawd ces tus ncej thiab lub tsev no puav leej tseem yog tsheej ncej tsheej cev tsev nyob no na raws li lawv hais. Ces dhau ntawd los ces lub tsev no nws tau pob thiab tau pob tau vau, ces thiaj li tsis tsheej lub tsev lawm. Yog li ntawd tshuav plaub tug ncej nyob raws li nej pom qhov no cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws. Cov ncej ib koog nyob rau nram tsob ntoo no puav leej yog cov ncej pob zeb, lawv hu ncej pob zeb ntsuab pob zeb hlau ib yam nkaus. Nyob rau sab nram qab ntoo no no muaj ib lub qhov tsua nkag mus rau sab hauv khoob Vam Vus. Tiam sis lub qhov tsua ntawd tam sim no nws yog nws txhub txhub av lawm es ua lub ncauj qhov tsua me me, nws tsis muaj neeg mus saib rau hauv lawm. Yog li ntawd cov kwv tij Hmoob thiab cov tub ntoj ncig lawv tuaj txog qhov no los lawv kuj tsis kam nkag lub qhov tsua no. Qhov chaw no yog ib qhov chaw uas lawv tseem niaj hnub tuaj tu tab tom sam sim yuav ua chaw ntoj ncig nyob rau sab Mees Hoos Mees no. Cov ncej pob zeb txawb zom zaws li nej pom no na, yog ib qhov chaw uas zoo nkauj kawg nkaus li thiab. Raws li lub qhov tsua, lub qhov niam Nkauj Ntsuab thiab txiv Nraug Nab qhov chaw ua si, muaj ib lub qhov tsua nyob rau thaj tsam no yog lub qhov nej tab tom pom tam sim no na. Nws tseem khoob mus rau pem tod, tsaus nti xwb tsis pom hais tias xyov yuav mus deb mus tob li cas. Tiam sis tam sim no av txhub txhub thiab fab fab lawm ces kuj tsis muaj neeg nkag mus ua si nyob rau hauv lawm. Qhov chaw no kuj yog ib qhov chaw uas ntoj ncig, yog ib qhov chaw zoo nkauj tshaj plaws rau peb nyob rau peb lub teb chaws Nplog no, nyob rau sab Mees Hoos Mees sab xeev Huas Phas no. Qhov chaw no lawv hu tias him thaj chaw, lawv hu tias him taab no na, qhov no na, lus Nplog lus Los Tsuas na. Cov pob zeb txawb pawg lug no puav leej yog tib co ncej pob zeb dub, pob zeb hlau, pob zeb ntsuab na, cov no na. Ces yog li ntawd cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws leej twg xav tuaj mus saib mus ncig no los caw tau sawv daws tuaj mus ncig nyob rau thaj chaw no. Thaj chaw no nyob rau ntawm lub xeev Huas Phas, kheem Huas Phas no thiab nyob rau lub Mees Hoos Mees na. Yog leej twg xav tuaj mus ncig tsis paub los ho sau ntawv rau kuv nyob rau hauv qab, kuv mam qhia rau cov phooj cov ywg cov niam cov txiv sawv daws ho tuaj mus saib mus ntoj ncig. Yog li ntawd kuv coj nej los saib qhov chaw li no lawm xwb, peb mam mus saib dua lwm thaj chaw lwm lwm qhov chaw uas tom ntej cov kuv yuav coj nej mus saib no. Yog li ntawd peb los sib ntsib li no xwb cov niam cov txiv cov phooj cov ywg sawv daws.